Jeswk bono flag kaidi, jeswk bono banner swnamdi, obo wngno aswk bai. Wngya aswk bai tongkha. Masa moso tabuk tongkho. Chini Manik Saha, Chief Minister mani Mukhyamantri mani vote bachai tongo. Vote bachai Mukhyamantri tongkha. Deputy CM, Jishnu Babu chini Jishnu Korta, vote bachaiwi no Deputy CM tongkha. Chwng bo chini bubagrano vote bachaiwi no Chief Minister swnamnai, Tipra Motha sorkar phainai. Ang tini press media ni bwskango sao. Aphuru ang Biswajit Koloi resign riwi bubagrano 12 taka vote bachainai, bono chwng Mukhyamantri swnamnai. Amoni bagwi YouTube phaiwi sana nangya, chini Randha Charan sir, borok tabuk buka thwikha. 25 bosor Tiprasa bai, tabukni Tiprasa hor bai sal. Aswk buka kwrwi kha de. Omo hai agi bo chwng khwnai phaikha. Sorkar phaikhe pogwi thango, ILP rinai internal permit sanmani taka sanliya borok. Kajei CPM no chwng mungtwi phano kaisa twi philani chwng sun rimaya, e bamfront Tiprasa somosto khalwi thangkha. E BJP IPFT 2018 sara duniani borokno joto kisu rwnai hinwi sawi tini kwmai thangjak. 197 ta nirbachoni istihar rikha. 197 ta saima. O dunia o gorib bo tongla khamu, bekar. 2018 fight khaikha, ei BJP IPFT sorkar gothon khaikha, kebo montri kha, kebo MLA kha, dophano pogwi thangkha. Dophano pogwi thangkha. Kuno dophani bai kok sanai kwrwi kha. Moni bagwino tini sei obostha, tini Tipra Motha bubagrani netritwe ekmatro dophani bai kok sai manai, dophano mwthangwi manai, obo tini poriskar. O jagao bo baksa baksa hwnkhe ayang o tongkhu, CPM ni agini kwtham, agini chini party kaham ta, hwnkhe baksa baksa tabuk phainani tongkhu. Biyang biyang aswk Ramayang Sita kharnai phano Mahabharat porinai se, tabuk Sita kharba hinwi swngma hai ta. Ta khe Sita kaham ta hinwi tongkhu wayang baksa. Bu wayang baksa, saimano ang bo. Dirgho 25 bochor chwng jora rikha borokno. Dirgho 25 ta bochor, 5 bochor bani khe 35 ta bochor ei bamfrontno chwng jora rikha. Tini borok tamo sa? O school mani, SDM office mani, block mani, abo joto chini bamfront amolo wngta hinwi samai kho. Nangmani kok. Bamfront no wngo, chwng gosio. 25 ta bosoro borok khoroksa kaijak hwnkhe bini cherai khonai wngwi 25 ta bosoro omtwi kaijagwi busuk mano, amswk jora mankha borok. Ang nono swngmano tabuk. CPM amolo chwng kaijak laiwi cherai khonai rok wnglaikha. Mo bo CPM no obadan sala. Mo bo CPM no obadan. Chwng hai borokno sorkar jesa phano tongthok, chwng 25 ta bosor jodi sorkar sujog mankha hwnkhe, o Tripura rajyo unnoyon wngkhamo, o Tripura rajyo develop wngkhamo, o Montpur ni hati, o Montpur tongma tongo, town wngkhamo. Tabuk ani bara Takarjala o lama kwrwi bwswk bang, twi mani bwswk bang rok sai man. O bara Takarjala borok Agartala bai 20-25 kilometer porjonto twi mani ya tongkhu. Omo to unnoyon porishod hwnmano ses khai. Bai khe santi sompriti kasala. Chwng joto kisu nini paikha. Chini tongthai rikha chini hai. Ani manthai ano marinai, nwng nini manthai nadi, ani odhikar ano marinai, abo santi sompriti phainai. Phiya 25 ta bosor kuno santi sompriti kwrwi. Chini tabuk Ranjan Debbarma saima kamo. Chini ekdom tagodor neta kotor hwnkhe age Ranjan Debbarma no CPM ni. Bo Mohanpur unnoyon borok, bishal borok, Takarjala kha. O nini borok, nini tam neta mamle nai, bo ai rok phasi ya o. Unnoyon suda ko phasi. Kaje, chwng tai sujog ni malaya, ei bamfront no, ei CPM no, o application Radha Charan sir, nangoro kan sai ya. Tamo saimani YouTube o ang nai nani. Taklai to, tamke bo bubagra no, Pradyot khlai ya do. Tatam sema, Maharaja, bubagra, bebak hambai, hambai ya, taklai to, belai hambai ya, bo sa de bo sika. Tam, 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 sema, tamke. Bubagra, bubagra de, ang tuma, Jiten Chaudhary, tam, bubagra, Jiten Chaudhary, chwng mukhyamantri mas nang. Chini oro kaisa chini nirbachoni prochar, hai khe chongmani awaimung. O pandani achukphang, chini atokra, Baro Takarjalani ang candidate hwnphano norok ang nasigwi vote ta ridi, chini bubagra nasigwi vote rinai, bubagra chwng kwplai khainai, norok ready tongkhe. Bubagra si bubagra norok wansuknai. Ang bisi kok se kaisa kok sanai. Chini paithak choba, one last fight no chwng kwplai khainai, ebong chwng bubagra no kwplai khainai, 2023 BJP se Tipra Motha Sorkar. Tipra Motha Sorkar phainai, obo itihas chwng create khainai, mono itihas puila. Kuno regional party, anchalik party, 42 ta jaga vote bachai maya kho, bubagra netritwe no Tipra Motha ekmatro bachai mano. Khajani takhuk tei bukhuk tai kirijana kwrwi kha. Tai kirijana kwrwi kha. E Molbon hatini borok, e tongthok ba tongthok. Oroni borok tai kirijana kwrwi kha. Chini sara Bharat Takarjala, chini ek number constituency, joto margin kwbang bai chwng bubagrano pai rwnai, joto margin kwbang bai chwng taklai vote painai. Joto margin kwbang bai chwng vote painai muitu narwkdi. O Bharat Takarjala borok, chwng proman khai mainai, chini dophano hamjak, hamjakma thani, chwng khe chwng tola tongya, joto ni bujo tongnai chwng, o dophano hamjak khai chwng bujo buisa tola kwrwi. Tamni bagwi 2023 ni chongmari bai 2018 ni chongmari sompurno alada. Norok nukna 2023, no compromise. No compromise, compromise kobina khaiya, compromise khaikhe hwnkhe agini BJP atana thangkamo, Congress CPM atana thangkamo, bubagra no compromise. 2018 ni election, porishod hwnmano ses khai. Bai khe santi sompriti kasala. Chwng joto kisu nini paikha. Chini tongthai rikha chini hai. Ani manthai ano marinai, nwng nini manthai nadi, ani odhikar ano marinai, aboni santi sompriti phainai. Phiya 25 ta bosor kuno santi sompriti kwrwi. Chini takhuk Ranjan tongkhe saima kamo. Chini ekdom takhuk neta kotor khe age Ranjan Debbarma no CPM ni. Bo Mohon boro, unnayon boro, bishal boro. Takarjala kha. O nini bolong, nini tamni ma manwi nai, ang bahai rok kotha sini ya o. Unnayon suda kotha sini. Kaje, chwng tai sujug ri manliya, ei bangphano, ei CPM no, o application rano jong sa, nangoro kan sai kha phiya. Tamo sai man YouTube o, ang nai mani. Taklai to, tam khe bo bubagra no, Pradyot khlai ya do. Tatam sena, Maharaja, bubagra, bebak hambai, hambai ya ta to, belai hambai ya, bo sa tei bo sika. Tam, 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 sena, tam, te. Bubagra bo bubagra sare ang da kuma, Jiten Chaudhary jeta bubagra ko Jiten Chaudhary chwng mukhyamantri ma swnam. Porishod hwnmano ses khai. Bai khe santi sompriti kasala. Chwng joto kisu nini paikha. Chini tongthai rikha chini hai. Ani manthai ano marinai, nwng nini manthai nadi, ani odhikar ano marinai, aboni santi sompriti phainai. Phiya 25 ta bosor kuno santi sompriti kwrwi. Chini takhuk Ranjan tongkhe saima kamo. Chini ekdom takhuk neta kotor khe age Ranjan Debbarma no CPM ni. Bo Mohon boro, unnayon boro, bishal boro, Takarjala kha. O nini bolong, nini tamni ma manwi nai, ang bahai rok kotha sini ya o. Unnayon suda kotha sini. Kaje, chwng tai sujug ri manliya, ei bangphano, ei CPM no, o application rano jong sa, nangoro kan sai kha phiya. Tamo sai man YouTube o, ang nai mani. Taklai to, tam khe bo bubagra no, Pradyot khlai ya do. Tatam sena, Maharaja, bubagra, bebak hambai, hambai ya ta to, belai hambai ya, bo sa tei bo sika. Tam, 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 sena, tam, te. Bubagra bo bubagra sare ang da kuma, Jiten Chaudhary jeta bubagra ko Jiten Chaudhary chwng mukhyamantri ma swnam.